hoob ces tuag lauj. Mos ntsuab twb muab ntsauv ntsauv lawm twb tsw tsw lwj lawm lauj. Ces yawm txiv tseem hais tias hlais los noj, hlais los noj. Ab twb lwj tsis tsawv lawm kav liam lawm pov qab tsis hlais los, qab tshaj plaws rau koj ua ob lam ntxuav qhaub phem ces qab tiag tiag li. Ces lawv tsis noj lawv haus cov niag kua pob txha, ho peb noj cov laj nyoos mas sim neej no hawv quav tiag tiag mas kuv tsuas hnov kuv yawm txiv mas txaj qib qeej vij voog vij voog rau hav khuab. Tag nrho tod kuj ib kuag qhib plho qhov rooj los pw kiag. Tsev teb me me aiv thiab xwb ces yeej tsuas pom sawv tsees tsees ne, ua cas nyuam qhuav pw kiag xwb txawm siv teb tod. Peb pliag tsis txhob rov loo los, kuv li rov quav neej nris thiab. Kuv nyob koj thiab los. Tab sis mas kuv tsis heev npaum yawm txiv, yawm txiv xa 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 ib hmos kaj ntug plaws. Ib hmos kaj ntug plaws tag kis yawm txiv muag tho tag, kev mas du lug xwb. Niam tais hais tias, ua cas na thaub? Ntshe nag hmo noj tau ntau zog lawm ua cas kuv rawm plab ib hmos nkaus li vauv, koj rawm thiab los? Kuv tias kuv rawm kawg thiab tiag. Ntshe ntev ntev lawm tau noj tej laj no ntshe tej plab tsis zoo lawm. Thaum peb luag hluas peb ua nom ua tswv mas tej no noj tsis raws plab li na vauv na. Kuv tias yawm txiv ntshe nws tsw lwj zog lawm noj raws plab yog. Xyov tiag twb yuav tsis yog vauv, yuav tsis yog. Tab sis mas ntshe ntev lawm tsis noj raws plab xwb vauv. Lwj li no tsuv li cas tsis npaj ham tsis npaj ham. Ces tau kiag ob hnub, hnub no ib hnub thiab yawm txiv raws plab ib hnub thiab kuv ces kuv zoo lawm lauj. Tab sis mas tshuav yawm txiv na ces yawm txiv xa tau ob hnub ces yawm txiv nrog tag nrho tshee noj tshee na ho ko taw ces laim mos nyoos xwb lauj. Raws plab dhau li lawm tsis muaj ib qho dab tsi nyob hauv plab, yawm txiv ces yuav tuag lawm. Ces peb muab yawm txiv ev los txog pem zos.